Aries de Chuchu. Hoy les voy a mostrar que estoy jugando Epic Minigames. Y ahorita vamos a hacer el ingreso. ¿Qué va a ser el ingreso? Le dijimos que va a ser. Ahorita les aumento. Este sí no puede mandar. O si siempre. Unos. Y para mí, amigos, qué lástima. Ahorita voy a jugar. Es la Minigames. Mi favorito. Ahorita voy a volver a jugar. Soy Forza. No es posible mencionar. Vamos a hacer un video en el ingreso de comer jalapeños. Ya está esa clase de jalapeños. Si no le alcanzan a ver, pues ahorita van a ver el chile más enorme del mundo y no vamos a tomar agua, nos tenemos que aguantar preparados. Espérenme, no, déjenme ir a tomar agua. Amigos, esa es la bonita agua que vamos a tomar, es poquita. Si nos terminamos el primer chile, pero no sé si dice así, tomaremos agua. Si no los acabamos, dejaré de hacer videos. Ahí va, ¿eh? ¿Se me preguntan por qué no he hecho el resto de las papas de habanero? Es porque no la hemos podido conseguir. Ya he conseguido una de las papas de habanero, pero creo que son amarillas. Y aquí les presento a mi hermana. Miren. Hola, Pica Pica. Mini, dale. Ahí estoy subiendo. No son más, ¿eh? ¿Te vas a enchilar? No. Saca el agua. ¿Pica? Toma. No. Mi hermana no puede porque ni se va a comer. Como una casi. ¿Sí? Pero no vamos a tomar agua. Déjalo ahí. No vamos a tomar agua. Hay que aguantarnos. Que te nolen mucho. Miren, ¿eh? ¡Ah! Creo que no vamos a aguantar hasta el 9. ¿Pica? No, vale. No, mami. No. Mira, pruébalo. No, mamá. Yo solamente voy a hacer el primero. El comernos. No, yo no. Fíjate.
Hola. Venta, mamá, te la pica. Tiene. Hola. Tuca. Permiso. No tuca. Tuca. Ay. Y ahorita se ve su teléfono. Siete. Pero esto para allá. Mini pata. Yo pate. No manchamos ni siquiera ninguna. Hey. Hola. Soy yo. Tati. Bye. ¿Tú me dices? Pues eso es todo, amigos. Bye. Saludos.